Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Batamuan pulang lawan ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Hari ini ulun ada di Taman Kamboja, buhannya. Atau tepatnya tuh Taman Kamboja jua ai, buhannya lah, taman kota. Nah, di sini ada tempat sagan bemainan kekanakan. Di situ tuh ada tempat sagan bemainan kekanakan. Ada jua di sini dulu tuh air mancur, tapi kada tahu lagi air mancurnya berfungsi apa kada di sebelah situ. Nah, makanya ulun handak bawa pian ke sini melihati tempatnya ini seperti apa wahini. Makin asri kah, makin kada terurus kah, atau kaya apa? Nah, jadi bisa buhan pian melihati lah kaya apa kondisinya taman kota, Taman Kamboja wahini. Buhan pian tahu lah sejarahnya tentang Taman Kamboja nih? Waktu sebelum jadi taman RTH, dulunya ada apa di sini? Nah, mungkin pian belum tahu ya lah. Untuk nang sudah tahu, ulun beritahu lagi. Biar buhan pian tahu banar itu. Nah, ini ada bangku. Warnanya menggoda banar, tapi sayang sandarannya sudah kadada lagi. Jadi kita duduk di sini dulu, di taman. Nah, di sini jam operasional ruang bermain anak RTH Kamboja ini mulai jam 6 pagi sampai jam 6 sore, dari Senin hingga Jumat. Pukul 6 sampai 22 atau jam 10 malam itu Sabtu dan Minggu. Nah, buhannya pas bejuhur, jadi ulun bejuhur dulu lah. Kita sambung kena. Umpati tarus video ulun, Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar, menginfokan tentang taman terbuka hijau atau Taman Kamboja, taman kota, dan sejarahnya sedikit. Check it out. Nah, buhannya, untuk sejarahnya sendiri, Taman Kamboja ini dulunya, dulunya banar. Artinya mun sudahnya dulunya banar tuh zaman bahari, mungkin masih di zaman penjajahan lah. Nah, sebelum era kemerdekaan atau mungkin sesudah jua, cuman belum memasuki di tahun sekitar 80 akhir atau 90-an awal. Nah, dulu Taman Kamboja ini, buhannya ai, adalah tempat pemakaman orang-orang Eropa ataupun tentara Belanda yang meninggal di kota Banjarmasin ini. Nah, jadi di sini adalah tempat untuk memakamkannya. Namanya dulu tuh, ulun cari info dulu, buhannya lah. Namanya Nieuw Kerkhof dulu, kalau kada salah cara menyambatnya lah, Nieuw Kerkhof, yaitu merupakan pemakaman Eropa zaman Belanda. Dan setelah tahun 1990-an ini terjadi pemindahan makam atau orang-orang yang sudah meninggal itu, berupa itu mungkin kuburannya ini dibongkar semuanya di sini. Nah, itu sekitar awal tahun 90-an. Karena apa? Karena apa nih? Apa jar urang tuh bahasa kita tuh lah, karena kemajuan dan kepesatan pertumbuhan kota Banjarmasin lah, yang mana Taman Kamboja atau pemakaman orang-orang Eropa ini letaknya termasuk di tengah-tengah kota Banjarmasin. Itu buhannya lah. Perkembangan kota Banjarmasin yang cukup padat waktu itulah, lalu pemakaman yang ada di sini dipindahkan ke daerah Banjarbaru, tepatnya itu Pulau Beruang lawan Liang Anggang. Nah, jadi dipindahkan ke situ. Kemudian dibikinlah di sini tempat terbuka hijau, atau sebelumnya itu sekedar lapangan tanah kosong aja, buhannya ai, yang bisa dimanfaatkan untuk kegiatan kayak dulu pameran, Habis itu kalau wahini ini rame itu bazar lah. Kalau dulu tuh kayak pameran-pameran kayak itu nah lah. Pameran dari dinas-dinas kabupaten kota yang ada di Kalimantan Selatan. Nah, seperti itu buhannya. Itu di awal tahun 90-an buhannya lah, waktu dipindahkannya pemakaman Kernkoop atau pemakaman orang-orang Eropa dan tentara-tentara Belanda yang meninggal di Kota Banjarmasin. Lalu diubah atau dijadikan RTH di sini. Namanya itu Nieuw Kerkhof, agak sulit alias ngalih karena bahasa Belanda buhannya, yang artinya itu perkuburan baru. Awalnya tempat ini dibuat sebagai makam warga Eropa dan tentara Belanda yang meninggal di Banjarmasin. Kayak gitu pang buhannya lah. Nah, jadi kita nih berdiri atau duduk ya rancak membawa kekanakan ini dulunya adalah pemakaman orang-orang Eropa atau tentara-tentara Belanda sampai dijadikan taman hijau untuk bubuhan pian bersantai membawa buhan keluarga pian. Dan untuk kedepannya lagi ini akan dirubah kembali menjadi alun-alun Kota Banjarmasin. Nah, itu yang ulun dapat informasinya lah. Ini akan dilakukan oleh pemerintah Kota Banjarmasin, dijadikan alun-alun karena kita Banjarmasin tidak punya alun-alun buhannya lah. Nah, jadi bila buhan pian urang betakun kadang-kadang Banjarmasin tuh alun-alunnya di mana jar. Kita tuh bingung menyauti di manalah alun-alun. Nah, hari ini pemerintah Kota Banjarmasin mempunyai ide yang ulun rasa cukup brilian lah, cukup bagus, yaitu karena hendak dijadikannya Taman Kamboja ini sebagai alun-alun Kota Banjarmasin. Dan nanti fasilitasnya tuh ada dari skate park atau tempat-tempat kekanakan yang hobinya main skateboard, bisa jua mungkin sepatu roda bisa, habis itu ada mungkin ada climbing lah atau panjat dinding, itu akan dibikin di sini. Habis itu tempat untuk bermain-main anak sekitaran umur berapa sampai berapa itu akan dilakukan jua di sini lah. Kena ulun cari informasinya lebih detail lagi lah kalau nya ketemu. Nah, tapi secara garis besarnya Taman Kamboja akan dijadikan alun-alun Kota Banjarmasin. Karena di sini pohon-pohonnya cukup lumayan, hanya mungkin saran dari ulun lah sebagai warga Banjarmasin itu tempatnya ini kurang terawat. Asli kurang banar terawatnya. Kalau untuk pohon-pohon ini alhamdulillah karena sudah ganal masih bisa aja mencari banyu. Mungkin di sini kada tapi disiram lah. Nah, pian bisa melihat contohnya tanah-tanahnya nih kering, habis itu yang apa, berupa apa nih namanya, kayak tempat jalan, trotoarnya nih, treknya, trek kita jalan bisa dipakai untuk jogging juga di sini. Ini sudah pecah, pecah-pecah, turun naik, rusak. Nah, kebetulan jua ulun nih lagi pas musim kemarau lah, jadi terasa gersang panas banar. Nah, tapi untungnya di sini nih pohonnya tuh sudah ganal-ganal buhannya. Ganal-ganal lalu inya maulah kita dingin di bawah pohon, duduk di sini santai. Jadi pian membawa kanakan baik itu tengah hari kah, sore kah, pagi kah, panas, pian tetap merasa di sini sejuk karena banyaknya pohon-pohon yang ada di Taman Kamboja saat inilah. Nah, ada apa lagi di Taman Kamboja? Di sini ada tempat bermain anak yang ini untuk sementara. Terus di sebelah situ ada air mancur yang bisa menari jua, tapi ulun jujur kada tahu apakah sekarang masih berfungsi atau kada, masih nyala atau kada setiap malam minggu. Kalau yang tahu bisa tulis di kolom komentar lah. Itu buhannya. Dan di sini jua ada perpustakaan Taman Kamboja, perpustakaan kota Taman Kamboja yang ada tadi di situ, ada fotonya kena ulun andak. Jadi bila buhan pian kesininya di hari kerja, perpustakaan itu buka. Tapi untuk di hari Minggu kayaknya tutup. Ya itu buhannya lah. Untuk jam bukanya sendiri itu dari Senin sampai Jumat itu jam 6 pagi sampai jam 6 sore. Itu dibuka yang pagarnya ini. Nah, kalau taman keseluruhan ini dibuka tiap hari ya, 24 jam. Cuman maksudnya taman yang bermainnya untuk anak-anak ini dari Senin sampai Jumat itu jam 6 pagi sampai jam 6 sore, sedangkan hari Sabtu lawan Minggu itu dari jam 6 pagi sampai jam 10 malam. Di situ bedanya. Lah, jadi banyak sebenarnya di sini fasilitasnya yang masih bisa kita gunakan pakai untuk membawa anak-anak bersantai. Nah, di samping di situ juga di dekat masjid sini, kita dekat banget lawan Masjid Al Jihad buhannya lah. Jadi pas kita juhur kayak tadi, kawa kita bejuhur, sembahyang dulu, parak nyaman. Nah, begantian lawan abahnya. Misalnya abahnya handak bejuhur, abahnya dulu. Habis itu hanyar mamanya. Nah, begantian kawa menjaga anak. Jadi anaknya tetap masih bisa bermainan. Atau handak dibawa sembahyang jua bisa jua. Kayak itu. Itu buhannya untuk informasi dari ulun lah. Hari ini singkat aja. Cuman ulun handak memadahkan kalonya Taman Kamboja wahini handak diolah jadi alun-alun. Dan sedikit sejarah ceritanya, dulu sebelum jadi taman ini adalah makam orang-orang Eropa lawan makam tentara Belanda yang mati atau meninggal di kota Banjarmasin. Nah, seperti itu buhannya informasinya. Dan di tahun 90-an itu masif dipindahkan ke daerah Banjarbaru, Pulau Beruang lawan Liang Anggang lah, kira-kira seperti itulah. Sampai habis diratakan jadi lahan kosong, jadi lahan terbuka hijau, habis itu jadikan taman, sampai kena jadikan alun-alun. Itu buhannya informasinya dari ulun. Buat pian nang ketuju, jangan lupa like, share, komen, dan subscribe Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar. Menginfokan Taman Kota Banjarmasin atau Taman Kamboja yang nantinya jadi alun-alun. Itu buhannya, terima kasih sudah menonton. Jangan lupa like, share, komen, dan subscribe-nya. Banjarmasin Channel, channelnya urang Banjar lawan keluarga kecil Abah Pati. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa selalu bersyukur, selalu tersenyum, dan jangan lupa sholat. Ciao.